Hey guys, what's going on? Welcome again to Marky English Plus. Today with Danai Tolde. I am here with something really beautiful. የዛሬ ትንሽ ጠንከር ትላለች ግን በጣም ትጠቅመናለች። ስለ handling ምንድነው የሚለው? argument, agreement አንድ ላይ እናያለን። ኦኬ ዛሬ የምንወያየው ስለ handling arguments ነው ግን ወደዛ ከመግባቴ በፊት I would like to explain certain things here. ትናንሽ ነገሮች እዚህ ጋር መግለጽ እፈልጋለሁ። Okay, let's analyze the title. Handling argument. Handle ምንድነው guys? Handle ማለት መጀመሪያ ያው hand. And then I think I have something here. Yes. This guys is what we call a handle. ምን ያደርግልናል? በሩ ሃንድል እንድናደርገው ማለት ነው። ያው መያዣ ደግሞ በጣም ንፋስ ካለ ይሄን ነገር ይዘን ያው እንቆጣጠረዋለን ማለት ነው በሩ አይደለ? ሶ በሩን ሃንድል ለማድረግ ይጠቅመናል። ሶ ሃንድል ማድረግ ማለት ያው እንዴት አድርገን አንድ ነገር ማኔጅ እናደርጋለን ወይም ደግሞ ሃንድል ማድረግ ማለት ያው ማኔጅ ማድረግ ማለት ነው። ያው በሩ በጣም ኃይለኛ ንፋስ ካለ ያው ገፍትሮን ይም ብሎ እንዳይዘጋብን ምን እናደርጋለን? ያው ያዝ አድርገን ማኔጅ እናደርጋለን ማለት ነው። ፍጥነቱ የንፋሱን ፍጥነት ማለት ነው። ልክ እንደዛ ደግሞ እንዴት አድርገን ዛሬ arguments ሃንድል እንደምናደርግ እናያለን ማለት ነው። ኦኬ ሶ ሃንድል ከየት የመጣ ቢያችኋለሁ? hand መክፈቻ manage the wind, right? The same thing ደግሞ እዚህ ጋር you're going to learn how to handle arguments. ወደዛ ከመግባቴ በፊት ደግሞ ድጋሜ argument እና agreement እንድናይ እፈልጋለሁ። argue ለብቻው agree ለብቻው። agree ማለት መስማማት ማለት ነው። argue ማለት ደግሞ አለመስማማት ወይም ደግሞ መጨቃጨቅ ማለት ነው። ኦኬ መጨቃጨቅ የሚመጣው መቼ ነው? when we have different views አይደለ? አንድ ሰው ከአንድ ሰው ጋር ያለውን እይታ ሲለያይ argument ይመጣል፣ አለመስማማት ይመጣል ማለት ነው። yes argument can also be known as disagreement. Okay, so agree ካለን agree መስማማት ነው። argue ከሆነ ደግሞ አለመስማማት ነው። Okay, when you disagree you end up in an argument, you end up arguing. Okay, ጭቅጭቅ ላይ ተገባለህ ማለት ነው። so argue ብለ meant ከጨመርክለት ወይም meant ከጨመርክለት አለመስማማት ነው። agree ብለ meant ከጨመርክለት ደግሞ ስምምነት ነው ወይም ደግሞ መስማማት ነው ማለት ነው። so ዛሬ ክላሳችን ምንድነው? handling arguments ነው። how to defend an argument. Okay, how to defend your point, how to point fingers አንተ እኮ ነው እንደዚህ ያደረከው ያንተ ጥፋት እኮ ነው ምናምን እንዴት አድርገህ ትላለህና ከዛ how can you shift blame እንዴት አድርጋችሁ ደግሞ shift ማድረግ እንደምትችሉ blame. oh another word blame ማለት ለአንድ ሰው ይሄ ያንተ ጥፋት ነው ምናምን ስትለው you blaming them ማለት ነው። ኦኬ blame ማድረግ ማለት ጥፋትህ ያንተ ነው፣ ይሄ this is your fault, ይሄ this is not my fault, እንደዚህ እኔ አላረግም ነበር አንተ እንደዚህ ባታረገኝ ምናምን ብለ ያንተ ጥፋት ቢሆን ባይሆን እንዲያርገ ጠቆመ እንትን ስታረግ you blame a person ይባላል ማለት ነው። all right, so እነዚሁ ተገልጿል። handle ምን ቢያችኋለሁ? ከዛ argument and agreement ግራንዳ ያጋባችሁ እዛ ነው። to defend ማለት መከላከል ነው። እንዴት አድርገ point ማለት ደግሞ ያንተ ጥፋት ነው እንዲያውም ምናምን ትላለ። ያው shift blame ደግሞ ከአንድ ሰው ወደ አንድ ሰው እንዴት አድርገን blame shift ማድረግ እንደምንችል እናያለን ማለት ነው። so እዚህ ጋር we have making a point እንዴት አድርገን ፖይንታችን መግለጽ እንደምንችል፣ በዚህኛው በኩል ደግሞ we have responses. and I will try to የሆነ ተረት ነገር ለማድረግ ሞክራለሁ ማለት ነው። so አብራችሁን ቆዩኝ። if you need it you can take notes, if not you can pause the video and መከታተል ይቻላል ማለት ነው። እንዴ now to make a point to begin with ብለህ መጀመር ትችላለህ። to begin with ሲጀመር እኔ ይሄን ነገር አላሰብኩትም። ኦኬ እኔ እንደዚህ አይነት እቅድ አልነበረኝም። so ያው ሁሉም ነገር like ከየት እንዳመጣሁን ማላቅም ምናምን ብለህ መጀመር ትችላለህ። to begin with it wasn't my idea to involve him here ብለህ መጀመር ትችላለህ ማለት ነው። to involve ማለት እዚህ ላይ እሱ ወይም ደግሞ እሷ እንድትቀላቀል የፈቀደ እኔ አይደለሁም። እኔ ሲጀመር አልፈልገውም ነበር ይሄን ነገር። to begin with ሲጀመር ከመጀመሪያው ሲዞ የኔ ሐሳብ አይደለም ይሄን ነገር you're pointing. okay ከዛ I know what you mean አንዳችሁ ደግሞ response defend ማድረግ ሲፈልግ
I know what you mean but አቃለው እኔ ጥፋቴ እንትን ያደረኩ አይደለም ግን ያው ሰው ኢንቮልቭ ማድረግና አለ ማድረግ እኮ ያው እኔ ጠንቋይ ነኝ እንዴት አድርጌ አቃለው ምናምን ማለት ይችላልላችሁ so yo I know what you mean but I don't think that's really the case I don't think involving him or involving her was actually why things went wrong ብለ መቀጠል ትችላለህ ማለት ነው okay and then we have on top of that እዛ አላርፋለ ማለት ነው ሰው እዚህ ጋር ያው ጭቅጭቅ እንትን ያደረገው no ተው ቆይ እንዴ ምናምን አልችላለሁ ማለት ነው on top of that I told you time and time again በየጊዜው እኔ ሁሌ ነው ምነግርህ ይሄንን ነገር አታርግ ልሃለሁ አንተ ግን ጭራሽ ምትሰማ አይነት ሰው አይደለም on top of that I always tell you not to involve other people but no you don't listen አንተ ጭራሽ አትሰማም ማለት ይችላልላችሁ ማለት and then yes that's true that's true but እንዴት አድርገን that's true but ካን ደግሞ ያው እሱ እውነት ነው ነግረኸኛል ኦኬ ግን እንዴት አድርገን ነው እኛ ሌላ ሰው ሐሳብ ሳንጨምር ሌላ ሰው ኢንቮልቭ ሳናደርግ የሆነ ውሳኔ የምንወስነው ሌላ ሰው ሐሳብ አይሰማም ወይ ምናምን ብለህ you can bring your side of the argument ማለት ነው so ምን ጋር ያለው ነው እስካሁን ያው to begin with ብሎ ጀምረዋል ማለት ነው ሰውዬው to begin with I told you not to involve him here I know what you mean he can be difficult to deal with sometimes but he's still part of this ብሎ ደግሞ ያኛው በለሰለት ማለት ነው on top of that እሱ ብቻ አይደለም እኔ ሁሌ ነግሬሃለሁ on top of that I've always told you this but you don't listen I tell you not to involve people in decisions like these በእነዚህ አይነት ውሳኔዎች ሰው አትቀላቅል ብያለሁ አንተ ግን አትሰማም that's true but on the other hand አው ልክ ነህ ነግረኸኛል ግን በሌላ በኩል ሲታይ ደግሞ እንዴት አድርገን ነው ሌላ ሰው ኢንቮልቭ ሳናደርግ እንዴት አድርገን ነው ያው ለውሳኔ የምንወስነው it's true that's true but on the other hand how can we decide decisions like this without receiving comments from people is that besides ብሎ ይጀምራል ማለት ነው አሁን መጠንቀቅ አለባችሁ besides ማን ነው ይሄ እንደ ሰው እንትን ያደረገው ያን ያህል ኢምፖርታንስ የሰጠው ይሄ ማን ነው This is a little bit offensive, right? Besides, who considered him to be a reliable person to be asked questions like these? ሁሉም ተወና besides ማለት ነገሮች ወደዚህ እንትን ማድረግ ሳይድ ይሄ ነው አይደል? ጎን ለጎን ተወና why him? ለምን እሱ ሌላ ሰው የሚጠይቅ ጠፍቶ ነው ማለት ከፈለግን besides who made him a person reliable to be involved in decisions like these ማይቻላል ማለት እዛው ንጋቤ እዚህ ያለው ሰው ደግሞ ዲፌንድ ማድረግ አለበት what you're failing to see fail ማለት መውደቅ ማለት ያው የሆነ ነገር ሞክሮ አንድ ሰው ሊወድቅ ይችላል he failed ትሏል ማለት ነው okay this is beautiful okay yes fail and fell pronunciation fail እና fell fail መውደቅ ነው ምን አይነት መውደቅ fail ከሆነ የሆነ endeavor የሆነ ነገር ትሞክርና ሳይሳካልህ ይቀራል you failed okay ምናባዊ ነው ይሄ fell is the v2 ወይም ደግሞ past tense fall okay guys fall fell ይሄ ደግሞ actually ህስል ማለት ነው መሬት ላይ ስትወድቅ ማለት ነው fall he fell from the chair ካልን ከወንበሩ ወደቀ ወይም ወንበሩ ተሰብሮበት ያው እንዲ ውድቅ አለ መሬቱን ሞላ right fell fail fell verb 2 fall okay fail መውደቅ so what you're failing to see is ማለት አንተ ያላየኸው ያለው ነጥብ ማለት ነው አንተ ያላየኸው ወይም ደግሞ አንተ ያልታየ ያለው ነገር ካለ ብሎ ይጀምራል ማለት ነው ያው besides ብሎ ማን ነው ይሄ እንደዚህ እንትን ያደረገው ምናምን አለው አይደለ what you're failing to see is አንተ ልብ ያልከው ያላለውን ነገር ወይም አንተ ያልታየ ያለ ነገር ካለ
ይሄ ሰው ኤክስፒሪየንስ አለው። what you're failing to see is this person here has experience. Let's call him Mr. X. Mr. X has experience in matters like these, so he could be helpful. ለዛ ነው እንዲያደርኩኝ ብለ you can still defend yourself. yes ከዛ ያው ጫና ሲበዛበት all I'm saying is እኔ እኮ ሌላ አላልኩ እኔ ያልኩ ያለውኝ ይሄን ነገር ተሞክሯል ሞክራችኋል አንድ ነገር በሱ ጫና ነው በሱ አስተያየት ነው በሱ ምንድነው ብላችሁ ደግሞ ያው እዚሁ ነን all I'm saying is whatever you guys tried it didn't work እኔ እኮ ያልኩ ያለውኝ እኮ whatever you guys didn't work ያልኩኝ ያለው ተሞክሯል እሺ እንዲያለው ኤክስፒሪየንስ ያለው ያልክ ነው እሺ ግን የት አለ ውጤቱ የት አለ where's the result okay ይሄ ሰውዬ ባያስድ ሆኗል ማለት ነው እንዲ ካለ ኒያን ያልክ አንድ ሰው ጋር እንዲ ሬዚስተንስ ካሳየ ባያስድ ሆኗል ማለት ነው so አንተ የሆነ ነገር ቼክ ማድረግ ይኖርብሃል ማለት ነው when you defend yourself there's two sides of the story አሁን አንተ የሰማውን ነገር ትለዋለህ ማለት ነው there's two sides to the story እንደዛ አይደለም እኔ ዝም ብዬ ምንዩ አይደለም እኔ ያየሁት የታዘብኩት ነገር ስለነበረ ነው ምናምን ማለት ይችላል ማለት ነው so besides ብሎ ምን ብለው ነበር besides who made him a person reliable for these kinds of decisions what you're failing to see is ብሎ ደግሞ ያኛው ደግሞ what you're failing to see is Mr. X is someone that has experience in these kinds of situations ብለናል ማለት ነው all I'm saying is whether he has experience or not what you guys tried failed altasaka mister there are two sides correction guys there are two sides of the story በሁለት በኩል ነው መስማት ያለበት ስቶሪው እንደዛ አይደለም የነበረው ጉዳይ እኔ ዝም ብዬ አመኘው አይደለም ሪላየብል ሆኖ ወይም አልሆኖ አይደለም እኔ ያየሁትን አንግል ነበረ እሱንን አንግል ተከትዬ ነው እንትን ያደረኩኝ ብለ ራስን ኤክስፕሌን ማድረግ ትችላለህ but you guys there are two sides of the story ሁሌ ለምንድን ነው የሚያገለግላችሁ ያው እንደዚህ በአንድ ብቻ ማለት ኮንፍሊክት በተፈጠረበት ጊዜ ወይም አርጊውመንት በተፈጠረበት ጊዜ አብዛኛው አንድ ሰው የሆነ ነገር ሰምቶ ይመጣና መጥቶ አንተ ጋር ይዘንብብሃል ማለት ነው so ምን ትላለህ ረጋበል ፕሊዝ የኔም ስማው there are two sides of the story አደገም ይችላልላችሁ ማለት ነው right ያው there's two sides to the story ብሎ እዛ ድጋሜ ማለት ነው ያው there are two sides of the story I'm not saying that Mr. X is always reliable but as I told you before he has experience in handling situations like these ብሎ በዛበት ማለት ነው ሰው just let it be በቃ በቃ እንዱ ምናምን ነገር አለው ማለት ነው ከዛ ማለት ደግሞ ምንድነው ይሄ ዲፌንድ ላድርግ ሲፈልግ ሰው ምን አደረገ just leave me alone let it be it's okay we'll figure something out now እዚህ ጋር ትንሽ ንዴት ይጀምራል ማለት ነው now how was I supposed to know that the situation was going to end up like that እንዴት አድርጌ ያውቃለሁ እኔ እዚህ ጋር how was I supposed to know that ሚለው ነገር how was I supposed to know እዚህ ጋር ማወቅ እናስገባለን how was I supposed to know the situation would end up like this or the situation would end up like this እንዴት አድርጌ ያውቅ ነበር ለማለት ነው that ፈልጋችሁ ማስገባት ይችላልላችሁ ካልሆነ ደግሞ ላይገባ ይችላል ምንም ችግር የለውም okay ማወቅ ያለብን ብቻ ምንድነው how was I supposed to always verb 1 ነው የምንጠቀመው ከቱ በኋላ how was I supposed to know it was going to end up like this እነዚህ ሁኔታው ያን ያህል ይበላሻል ብዬ አላሰብኩም እንዴት አድርጌ ያውቅ ይችላል ብላችሁ you can defend yourselves man ምን ማለት ነው how would I ብለውም ያው ልመልስላችሁ ይችላል you can still make a point if you hadn't involved him in your decision we wouldn't be having this argument በቃ እሱ ያን ውሳኔ ባይቀላቀልበት ኖሮ አንተ
ያን ነገር አታስብም ነበር ነው ያውቃል I know you if you hadn't involved him in this decision we wouldn't be having this argument ያን ውሳኔ ባትወስን ኖሮ እኛ አሁን እዚህ የተጨቃጨቅን የተከራከርን አንሆንም ነበር ማለት ያስችለናል ማለት ነው እዛ what would you have done if you were me እኛው ሌላ ምን መጠቀም ይችላል what would you have done if you were me what would you have done if you were me ወይም ደግሞ ምን መጠቀም ይችላል what would you do if you were in my shoes በኔ ፋንታ አንተ ብትሆን ምን ታርግ ነበር ምን ታርግ ነበር አንተ ብትሆን ነው ምናምን ብሎ መጠየቅ ይቻላል ማለት ነው you know what I wasn't supposed to be in your shoes I wasn't supposed to take your place it was your responsibility እኔ እንዴት አድርጌ ነው አንተ ፋንታ ነው የሚሆነው ኃላፊነቱ ያንተ ነው ምን አገባኝ እኔ አንተ ማዋጣት ያለብህ አንተ ነበርክ አላረኩም አሁን እዚህ ነን ምናምን ብሎ ዝግት አደረገው ጉዳይ ማለት ነው ያው ከዛ ጭቅጭቅ ፈርታችሁ እኔ ማማከራችሁ ማለት ነው you just say okay my bad I stand corrected it won't happen again or እኔ አልፈልግም ለምንድን ነው እኔ ባላረኩት ምናምን የምትሉ ከሆነ ደግሞ I stand uncorrected እኔ ምንም አያገባኝም ትሏል ማለት ነው so I hope this was helpful ከመለያየታችን በፊት ወፍ በረር እናያቸዋለን ማለት ነው ከነ ትርጉማቸው እና ከነ ኤግዛምፕላቸው ማለት ነው so handling argument ይመስላል when you make a point በእነዚህ አረፍተ ነገሮች ወይም ደግሞ phrases መጀመር ትችላላችሁ when you defend yourselves ደግሞ በእነዚህ respond ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው here you go to begin with ሲጀመር on top of that እሱ ብቻ ሳይሆን ምናምን ለማለት ያገለግለናል ማለት ነው besides side ጎን ሁሉም ነገር ተወና besides all I'm saying is እኔ ኮሌላ አላልኩም እኔ ያልኩት ያለውኝ ነገር ያን ነገር ማጋጠም አልነበረበትም ወይም ነበረበት የሚለውን ነገር ተጠቀማላችሁ ማለት ነው እዛ እዚህ ጋር just የሚለው ላይ እንደደረሰን resistance በዛባችሁ ማለት ነው so እንትን ማድረግ ትፈልጋላችሁ just leave it alone በቃ ተው ምናምን ማለት ከፈለጋችሁ just ብላችሁ እዛ if you hadn't done this we wouldn't be in this argument we wouldn't be having this argument ወይም ደግሞ we wouldn't be arguing ያን ነገር ባታረግ ኖሮ ማለት ከፈለጋችሁ እዛ you know what እኔ የኔ ኃላፊነት አልነበረም የናን ማድረግ ያንተ ኃላፊነት ነበረ አልሰማ ያልከው አንተ ነህ ሶት የምትዋጣው ደግሞ አንተ ነህ ማለት ይችላልላችሁ when you try to defend yourselves response መስጠት ከፈለጋችሁ አቃለው ሁሌ when you defend yourself you have to be gentle and strategic I know what you mean ብለህ ነው መጀመሪያ ያለብህ አዎ አባባልህ እኮ ገባኝ ግን I know what you mean but ብላችሁ you continue your sentence ድጋሜ የሆነ ያው የተጨቀጨቅን ያለው that's true but on the other hand በሌላ በኩል ካየነው ደግሞ እንደዚህ ነው ብላችሁ you try to be understanding what you're failing to see is ያልታየ ያለውን አንግል አለ fail and fell የሚለውን ነገር አይተን ነበር fail ምናባዊ ነው መውደቅ የሆነ ነገር ለማድረግ ሞክረ ሳይሳካልህ ሲቀር fail አድርገሃል fell on the other hand physically መውደቅ past tense of fall yes there are two sides of the story እኛው አብዛኛው ይሄን አረፍተ ነገር እንድትጠቀሙ ከሆነ it has to be in scenarios where አንድ ሰው መጥቶ የሆነ ነገር ሲላችሁ ሙሉ ኢንፎርሜሽን ሳይዝ ሲመጣባችሁ የምትጠቀሙበት ነው there are two sides of the story የሱ ብቻ ወይም ደግሞ የሷ ብቻ ሰምተን እኔጋ ወሬ አታብዛ ተረጋጋና የኔም ለመስማት ሞክር ለማለት there are two sides of the story I'm not saying ... but
እዚህ ጋር I'm not saying I'm innocent I'm not saying እንደዚህ ነው ነገር ግን ከዛ ያው እዚህ ጋር እንዴት ይጀምራል ማለት ነው ትንሽ now you try to shift the blame ማለት ነው how was I supposed to know እንዴት አቅ ነበር እንዴት አቅ እችላለሁ እኔ ማለት ይቻላል ከዛ አንተ በኔ ቦታ ብትሆን ኖሮ ምን ታረግ ነበር what would you have done if you were me የዚህኛው alternative what would you do if you were in my shoes እዛ መጨረሻ ላይ ነገሩን ከተቀበላችሁት I stand corrected ይቅርታ I stand corrected በቃ አስተካክለዋለሁ ትላላችሁ ማለት ነው አይ እኔ ያልሰማ የምትሉ ከሆነ ደግሞ I stand uncorrected የራሱ ጉዳይ ነው ብላችሁ then I told again I hope you enjoyed this content ለመጠቀም ሞክሩ guys okay try it on people and then comment ላይ ለዚህ ሞክራለሁ ለዚህ ግን አልሆነልኝም ለዚህ ሞክራለሁ ለዚህ አልገባኝም ማለት ይቻላል then I told ማራኪ English Plus one love ወዳችኋለሁ